Banyak pasien TBC bertanya kepada dokternya, "Dok, kenapa ya saya sudah selesai pengobatan kok masih suka batuk atau sesak napas? Katanya sudah sembuh." Ini adalah kondisi yang cukup sering terjadi, yaitu pada pasien yang sudah selesai pengobatan, kuman bakterinya sudah mati, tetapi jaringan paru yang ditinggalkan biasanya ada bekas lukanya atau jaringan parut, sehingga membuat paru ini menjadi tidak fleksibel lagi seperti dulu. Oleh karena itu, pasien suka mengeluhkan batuk ringan, sesak napas, atau mudah lelah. Dan ada hal lain yang juga bisa memungkinkan kondisi ini, yaitu infeksi yang lama pada pasien TBC akan merusak parunya. Yang kedua adalah ada kemungkinan penyakit lain yang menyertai seperti asma, PPOK, atau penyakit jantung ya. Dan juga ada faktor dari luar seperti asap rokok, polusi, udara dingin, atau infeksi flu bisa memicu keluhan tersebut. Kabar baiknya bahwa batuk atau sesak napas pasca TBC tidak selalu berarti itu adalah kambuh. Tapi kalau gejala yang menetap dan makin berat, perlu evaluasi ulang dengan dokter paru, misalkan dengan pemeriksaan fototorak ulang atau pemeriksaan dahak ulang. Pesan pentingnya bahwa meskipun sudah sembuh TBC, perlu dievaluasi terus, hindari asap rokok, jaga nutrisi, olahraga ringan, dan kontrol bila ada keluhan. Ingat, sembuh dari TBC bukan akhir, tapi awal untuk menjaga paru kita tetap sehat. Terima kasih, jangan lupa like dan share. Sampai ketemu di edukasi selanjutnya.